Illit tassa kisivit eqqarsaatigakkit. Sulavaniga, sulavaniaraatiga. Tikilluaritsi. Una qasas. To. To. Nagu. All right. Sapaatip akunneri ulloq ajugaasoq. Takutipparput Halloween specialimut. Kisianni ullumi sunaana eqqarsaatiginiaripput. Sunaana eqqartorniaripput. Qasunaq. Qasunaq. Ullumi qasunaq. Qasunarnerpaaq aamma alla siulleq eqqaanikuusarput ilaa inuit akornanniilluni. Aamma qasulaarnersoq. Suu. Soorlu uanga ullaat tamaasa, soorlu bussertarpunga, soorlu suliartorniarlunga, imaattoq atuarfimmukaassaqarlunga, det hele taava maannakkut soorlu ilaa bussit inoqavataalernikuugamik. Aappi, aamma inissaqartariaqarpoq taanna. Kisianni bussi inissaqanngillat. Bussi inissaqanngillat. Kisianni taanna soorlu ilaa, unaagunarami, paasisara malillugu. Atuarfik Aski, matugami. Taava atuartorpassuit Askiminngaanneersut sumut tamaanga atuarfimmut. Soorlu nuunneqarsimariaramik. Taava maannakkut soorlu ullaakkut busserniarluni inupparparparpassuit. Taava soorlu alla siulleq immaqa soorlu oqaatamiitagu soorlu 20 minutsiinnanngorpoq soorlu sulinissaa aallartinnissaa soorlu. Tassunga qaninnerpaaq bussi tigusarnikuullugit maannakkut immaqa 40 minutsit sioqqullugu bussi eqqarsaatigisalertariaqarlugit, like. Ajunngilaq inuppassuit busseqatigalugit kisianni iluassaaq soorlu issialaarluni nammineerluni. Ilaa qasunangajaasannermut. Suu, uanga soorlu inuppassuit akornanniippiarsinnaaneq ajorpunga. Ilaanni, sure. Kisianni ullaakkut bussinut ikigaanni inuppassuit taava ingammik nipituumik nipiliortoqarpat arlaannik taava trafikkerluni taava sivisunerusumik bussertariaqarluni suliffimmut apuukkaanni. Inaki tamaat atoreerlugu. Suliartuinnarniarluni. Qassissaami soorlu suliartoraangama Bjarne isereersimagaanni taava. Suli, kaffilernian. Okay, kaffilernian. Ja. Kisianni. Aja. Tassami maani ila qanormaa. Kalaaliulluta skimmelsvampit nunaanni, Kalaallit Nunaanni najugaqarniaruni. Suna tamaat skimmelsvampertoq. Inuuffigisariaqarami. Soorlu oqarnittut Aski matuvoq, Inussivik utaqqineqarujoorpoq suli. Inussuk. Inussuk, Inussuk, sorry. Inussuk utaqqineqarujoorpoq suli. Qaqugu ammassamaarnerpoq soorunami taanna. Kisianni, 2028 maa. Taamaagunarpoq. Ila, taama oqarunarpoq. Kisianni maannakkut filmilioriaratta, takussavaat filmiliarisimagipput oqaluuserivipput Inussuk. Maannakkut kinguaqqissavaat. Utoqqatserpugut kommenteertoratta kinguaqqittoorpoq. Suu. Kisianni kinaana oqartoq 2028 aatsaat ammassasoq. Taanna ilinniartitsisoq. Ilinniartitsisoqarami una. Immaqa oqaasigivallaarnagu susoqarnersoq, kisianni taanna ilinniartitsisoq filmiliarigatsigu. Immaqa toqqaannaq takutinnerutsigu. Ila. Ila. Isiginnaarluarisi. Meerapalaat. Sapaatip akunnera kingulleq misilitsikkassi ingerlalluarsimagusi. Gennemsnitsiani 97-imik naleqarput. Soorlu taanna annertulaarpoq. Aamma naluara qanoq ilinersusi, kisianni 97 procent annertuallaarpoq. Ukioq kingulleq siulianilu gennemsnit 73-iinnaavoq. 2017-imi 53 procentimiiginnarpusi. 2020-nngoriartornerani nakkarsuarpoq. Sooruna? Corona. Nipangeert. Takusinnaavaralu 2022-minngaanniit qaffakkiartortoq. Sianiippasippunga. Nalunngilara 2022 ChatGPT takkuttoq. 73-iminngaanniit 97 procentimukarnera. Tusaasinnaavisiuk qanoq nipaqarnersoq? Allatut ajornaqaaq. Niallertariaqarpara snydertusi. Snydemik oqartarpaat imaluunniit Sebastian, apeqqusiornik. Tamaani tiimini tusaarusunngilakka tamakku. Kisiannimi illit ilinniartitsisuuvutit, tamakkua ilinniartittussaavat. Sebastian. Sunaana anguniarsarigit? Trickernialuppinga? Ninnia. Trickimik oqarneq ajorput nakkutitseriaat. Nå, uterfigeqqillugu. 97 procent annertuallaarpoq. Wow, taamanikkut misilitsittaqarlaratta minnerpaamik tallimat kukkusarpagut. Qanorluunniit ChatGPT atorparsi. Taamaammat suleqatikkalu misilitsissutissanik nutaanik sananikuuvugut. Not so smart now, huh? Kissaappassi ingerlalluarnissassinnik amigaatigissavarsi. Okay. Kina oqaloqatigigassiuk? Kiamuna akissutissat tunniuteqattaaginnarai? Ha? Qanorluunniit snyderpusi. ChatGPT atorassiuk, Gemini, Midjourney, Sora AI. Ilinniartitsisoq, Midjourney taavalu Sora AI kisimi assinik filminillu sanasarput. Sebastian. Imminut tusaasinnaavit? Nalunngilat qanoq AI atortarnerat, snyderputit. Illinnut sapaatip akunnera kingulleq taakku oqaatiginituallarnani. Anigit. Kisiannimi. Naluara qanoq ilillusi akissutissat nalunnginnerisi. Suleqatikka tamarmik soraarsippakka. Uanga nammineq misilitsissutissarsi sanassavara. Saarfiliarsuigut. Oqaatiginavianngilakka ilissinnut akissutissuunersut. Uanga! Kisima akissutissat nalunngilakka suunersut, taamaammat nalunngilara snydernavianngitsusi. Iluarusukkukku. Ha? Kakkassorivit. Angajoqqaasi perorsarluannginnamisi, ha? Takuuk. Morpereqqusaanngillat. Pastaliulerusukkut taratsertassavarsi. Snydertarnasilu! Taatagigaluama oqaasii. Uanga meeraallunga internetteqanngilaq. Snyderaangatta isattartittarnikuuvugut. Ilinniakkerigaangamalu angajoqqaama ikiorneq ajorpaannga. Imissagaminngooq kisimiissaanga. Imminut kisimi ikiorsinnaanikuuvunga. Allami ikiorteqarnanga. Inuuneq sakkortunikooqaaq. Atuariartussagaangama ullut tamaasa 20 kilometeri pisuttarnikuuvunga. Suminngaanniit sumut pisuttaravit? Sebastianit. Qanoq akissutit paasigassigit-aasiit? Nuliannulluunniit oqaatiginikuunngilakka. Hypnotiseerassinga. Rapperfigalunga. Manipuleerassinga. Nej, nej. Nalunngilara sussanerlunga. Nutaavissuarnik sanalerpunga. Eksamenissutissassinnik. Ullumikkumut tunngasut. Qanoq aamma ullumikkut pisut nalussannginnassigit? Kakkaak. Ippassaq pisut. Qanoq nalunnginnassiuk? Atuarfik nutaaq inussuk kinguarteqqileraat. Aamma qanoq nalunngilisiuk Aski oqu pillugu matuleraat? Ilinniarteqqissinnaanngilassi. Suna tamaat nalunngilarsi. Suna tamaat nalunngilarsi. Aqagu Bingo plade sorleq tigussavara? Ja! Ajuga! 25.000 kroner eqqorpara. Aap, efter skat 500 kroner. Kisianni eqquivunga. Nuan. Sebastian, takuuk. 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 All right. Minutsimik utaqqilaarit. Toornakkut. Qanoq festeqatigisinnaavakka? Kaa. Ippassaq imernikuunerma aqagutaaqaanga. Sebastiani. Sunaaffa toornakkut taama imernikkaatigaat. Ippassaq festersuarujoortilluta. Imaattoq tusaamasarpassuit aggialeriasaaramik uunga imaannarluni. Hey, wow. Taava Issimiilluta silataanut pujortarallutik tussiarrattorsuuleramik. Kakkaak. Sunaaffa taama ingasatsigaat. Kingusinnaaq nuliannguara qatanngutinnguaralu takkupput anguinuku. Taakku ilagiiginnaavinnermut. Nuliara qatanngutinnut alleriva? Arnapalaq! Limagareerlugu. Tassa allalerisaqattaarujoorsimasoq. Kiisami uppernarsivara. Allalerisaqattaarujoorsimavoq qatanngutinnut. Qatanngutisiannut adopterigarsuaq. Aaligo Jeremiassen mamarigai. Avikkatta. 500 kroniutiga tiguaa. Aap, 300 kroner. Imussorsinikuugama. Sooruna pisiassaatigut taama akissutigisoq. Limagalugu. Trumpersuumanna pisiarigamitigut akitsortikkaa suna tamaat. Ilumoortumik pizzaliorniaraanni musarilaannaq. Kisuallaarujorujorooq. Assigiinnarpaa iggumukarluni bestiliartorluni. Illaanangaaramilu. Artusun tuleramterpua. Múte Egede, Lin-Manuel Mirandalu. Inuk ataasiuaa. Assigiippaat. Angutinoortuuvunga. Aap, taama misigisimanngikkaluarpunga kisianni ila. Nisimaa takunikuuvoq. Illit. Anaanama påskeægsumik toqqorpai. Qangali ujarpakka. Taamani meeraallit qatanngutisiamut oqarfiginikuugaminga paapajoorsuup tigunikuugaanga. Ilumoorpa? Qaqugu toqussaanga? Ilumoorsimavusi. Refleks atigakkit. Suli tamaaniippoq. Qujan. Ilumoortumik politikeritta ajunnginnerpaaq piniarlugu uagutsinnut sullissippat. Naasussaakkillugu nalunngilara ilumoornitsoq. Qaqqat Alanngui 3 qaqugu saqqummiissava? Ukiut tallimat naammagittaalliutigisarsi ilumoorsimavoq. Atuarfik oquppoq. Ja. Ukioq 2028-mi takoqqikkumaarpugut Atuarfik Inussummi. Qanoq inuussaanga ilisseqanngitsoq. Siunissamiippugut, 2032-mi. Inussuk ammarpaa. Nope. Naamik suli ammanngilaq. Uteqqinnarta. Immaqa 2028-mi ammassaaq. Asugia. Takussavarput. All right. Illit suna ersigaajuk inuuninni? Aarhus. Ajoquteqarnissaq. Timikkut arlaannik ajoquteqalernissaq. Qanoq taasarpaat? Hypochondria. Ilissi hypochondriaqarpisi? Illness, anxiety. Arlaannik timissinnik ajortoqalaarpat taava sunarujussuanngortillugu. Uanga uunga ima sakkortigivoq. Soorlu tikinni maani annernartoqarpat ernumagilerukku. Arlaannik suusinnaanersoq immaqa kræfti eller noget. Taava sakkortunerusumik timinni takkussinnaasarpoq. Soorlu nuuttaqattaartut anniaat. Soorlu misigisarnikuuara ajornerpaaffinni. Soorlu immaqa maani anniartaqattaaruma. Taava uunga ima eqqarsarniarsaralunga. Naamik, salluvoq, ilumuunngilaq, timigaana taava nuuttoralaasarluni appaana uunga imaannaq tassa ajortippunga. Aamma, ja. Taanna. Tassa. Taava googlerukku. Susungaana. Cancer. Kisianni ukiut qulit taamaareerlunga suli uumavunga. Aamma okay. Ila. Illimmi? Narasut. Ja, narasut. Soo. Assut kisianni pinerpeersiikkanarussi. Immaqa unaanerusoq soorlu misigissuseqanngitsutut isikkoqartarami soorlu. Ja soorlu. Amerlanerit immaqa narisi immaqa assini takugaangassi imaattarpugut. Tamaasilaaruk. Ja. No, because I don't know, like, narisimi takunikuuvunga siullerpaamik Danmarkimiigunarpoq. Taannaanngikkuni taava filmi Pan's Labyrinthimi atilik. Tassani sceneqarami narisersuaq nuisoq angisoorujorujussuaq. Taava qanunerpoq taava iluaniittut tamarmik peeriasaarlusi taamatut ersai. So, like, scene eqqumiissuataarpoq kisianni tassanngaanniinngikkuni Danmarkimi takunikuullugu soorlu. So, aqippalussuataartoq. Immaqa aqinneraana taanna soorlu. So, ernumik. I don't know. So you're afraid of amphibians? Naamik, so, pulateriaaseq takunikuuakka. Amphobia? Qanormaa, qanoq, lizards? Søjler? Whatever. Qanoq tusarsuaq. Wait, taava naratik ersigineruigit pulateriaarsunninngaanniit? Suu. So, pulateriaaseq attornikuuara pulateriaaseq. Kisianni so narasit puha. I can't. I can't. And I thought hypochondria was stupid. To each their own. Sun Kekway. Suu, tamarmik ajunngillat. Ersiutisit tamarmik, they are valid. Ja, ajunngilaq. All right. Qanoq taasarpaat ersigigaanni juulimaanniu poortugarsuarmik poorneqarnissaq? Nonsense. Santa claustrophobia. It's time. Juullilerpoq! Ja! Kisianni juullinnginnerani Stranger Things saqqummertussaavoq. Ja. Imaluunniit. Ja. Taava Usi Carls von Jensen aamma tikilluaqqulaarneqqinniartigu. Aamma taassuma eqqartorniarpalukkami Stranger Things-iugunarpoq. No spoils. No spoils. Takujumaarparput. Tror vi. Tror vi. Naa, naagga, naagga, siatsivissuaq meqqussuaq Stevie toquppaat. Yes, hello. Yes, can I talk to the Duffer Brothers? Yes. Is that it? Qujan. Yes, I am calling from Greenland. Yes, this is Carl von Jensen. Yes, I'm calling because I just saw Stranger Things season 5. Yes, stop killing Steve. We like him. It doesn't matter how I know. Just don't kill him. Kill Will. We don't like him. I didn't say kill Bill. Don't kill him again. Kill Will. Yes, we don't like him. Do you want me to send a door knock to your place? Huh? I will call Hendrina. Hendrina, tassa! I will call Hendrina and I will send her to you. Or you don't wanna know what a door knock is. Do you want a tupilak or qivittoq instead? Final warning. Hej, Untaat, qanoq ikiugassavit? Qanoq tigu nalunngiliuk? Suit? Ima apeqquteqarusullunga aana kisianni akissakikkama. Affaa tujuuluarannguarmik akilersinnaanerpara. Uanga naammaginngilara. Suli misilinngilat? Mediummiuvunga. Sumut qanoq iliorpit? Tigunnaruk. Qiasussaavutit akisoorujussuuvoq akissaqartinngilat uanga servicekka. Taama qanoq iliussaagut? Ajunngilarmi. Eqqissilaariarlunga. Utoqqatserpunga kamakkama. Pakkeq akikinnerpaaq tunniussinnaavara. Oqalussanngilatit atuarsinnaavakkit. Nanguna. Kiinaqajuk. Ukiut sisamat qaangiuppata marlunnik meeraqalissaatit. Pingasunik meeraqarpunga. I know. Oh my God. Marcela. Allamimmi siunissami. Oqalunnak. Annguaruna. Yes, yes, yes. Natsinnannguaruna. Ukiut 12 qaangiuppata alianartorujorujorujorujussuarmik pisoqassaaq. Ja. Immaqami imminut qiimmassarniarlunga qimmimik pisiguma. So. Utaqqilaarit, telefoniga sianilerpoq. Hallo. Clausi ulapippunga. Sunaana? Torulliaraateqarputit. Haa? Ikiorsinnaannginnamitit taakku. Taakku ulapippunga. Namminermi pisuuvutit, kontrakti atsiorakku, meeqqat nunarsuarmi tamarmik poortukkanik tuniniarlugit. Nissima imminut atia allanngortinniaruk. Bye. Okay. Atuarneq 5000 kroner. Kakkaami annertoq. Akikinnerusinnaanngilaa. Naamik. Allamik apeqqutissavarpunga. Sunaana? Siunissami tigusaassaanga? You know what? Ajunngilarmi. Naa. Diaavulunguna. Qanoq ingerlava? Duffer Brothersikkut oqaluppigit? Angerpaat. Siatsivissuaq. Steveutinguara. Ai, ja. Naa, Steveutinguara maqaasiussavakkit. Anna, Hendrina, Hendrina eqqarsarpunga. Pavia Pauli aajuk. Aariarlugu Duffer Brothersikkut oqaluuteqqikkit. Aap taanna, yes, nassaruk. Qanoq aamma Steveutinguara toqussavaat. Tia. Kisianni taava peqqarnik Karl Svend Jensen ooriuteqarpianngitsukassaq akiliitinniarsaralugu. Sooruna? Tarneri kiffaanngillat, hallo. Oo. Akeqarpoq. Serviciuna. All right. Profit. Arlaannik suliffimmi aallartitsiguit. Akeqalissaatit. Suu. Tassami ilaa. Soorlu taanna qanormaa Jokeri oqaatigisarpaa. If you're good at something, never do it for free. Tassa taamatut inooriaaseq. Suu. Aamma kingullermik oqaluuserivarput, eqqumiitsuliortartuunissaq. If you're good at something, never do it for free. Ila mediumiugamimi. Unless we ask, taava illit, you come for free. Ila. That's good. Angutaaneq. Eqqartulinngilarput. Eqqartulinngilarput. Naaginnalerparput. Ai, ungasillilaarit. Ungasillilaarit. Hallo. Eqqartulinngilarput, angutaaneq. Eqqartulinngilarput, neriorsorpoq. Neriorsorujuuvugut, eqqartulinngilarput. Ungasillillutit, aap, aap. Arnat. Angutaaneq. Taama. Naamik. Don't do it, don't do it. Aallaqqaataaniilerpugut.